dwi'n gwybod bod yna lot o dda yn be maen nhw eisiau gwneud, ond ar ddiwedd yr wsos yma, dwi jyst efo'r un cwestiwn enfawr yma yn ymhen o pam fyma. Mae bywyd gwyllt yn diflannu o ddiarwyneb y ddiar. A mae'n digwydd ar ein stepan drws ni. Mae'r cwymp yma wedi arwain a dechrau symudiad dros y byd I adael ardaloedd anferth o dir fy nôl yn wyllt. Mae'n symudiad controversial ac eitha risgu, gan I fod o ddim yn glir eto sut mae'n effeithio'r bobl sy'n byw yn yr ardaloedd gwledig yma. So pan nes I glywed fod Rewilding Britain wedi dewis Canolbarth Cymru I wneud I prosiect cyntaf, nes I ffeindio fy hun yn pacio'r car ac yn troi'r camera nôl mlaen eto. Mae hon y ddadl danllyd sydd am effeithio cefn gwlad Cymru ac yn eisiau clywed gan y ddwy ochr. Dwi ar yn ffordd lawr I Geredigion achos mae yna brosiect ar fi'n dechrau fydd yn ailwylltio 10,000 hectar o'r tir yn ystod y 5 mlynedd nesaf. Fel cenhedlaeth, da ni'n byw drwy y chweched mass extinction o fywyd ar y ddaear. Dwi ar y funud dwi'n teimlo bod yna le I brosiectau fel yma a bod yn ofnadwy o bwysig bod ni'n gwneud fwy o ymdrech I fod yn gwarchod bywyd gwyllt. Mae'r syniad o ailwylltio yn un eitha newydd a'r gair rewilding yn medru golygu rhywbeth o adael I ddarnod o ardd fy nôl yn wyllt I ailgyflwyno eirth a bleiddiad. Felly er mwyn dall be ydy'r weledigaeth ar gyfer Cymru, Ysig gyfarfod efo Ben Porter sy'n rhan o'r prosiect. Helo! Sut ti? Wedi wafagu ar fferm yn Ynys Enlli a newydd raddio efo gradd mewn ecoleg a chadwraeth, mae Ben yn naturiaethwr I fer I isgyrn. A gan I fod yn gweithio ar y prosiect, mi wnaeth o gytuno I fynd â fi weld yr ardaloedd sydd am gael ei ailwylltio. Da ni wrth ymyl coedwigoedd Nant y Moch, efo lot o tir gael I pori gan ddefaid. Mae'n ei allan? Ie, da'n ei gweld. Oce, so deud efo y tir yma, be fysa fatha ideal, fatha, be sa chdi licio gweld yma? I fi, wel, dwi'n bach yn bias efo, fel passion efo bywyd gwyllt o felly, ond I fi, mwy o diversity o habitats a pethau yn defnyddio'r tir, so ddim just coedwigoedd bob man, ond fel patches o habitat wahanol I gyd dros y landscape. Sgen ffermwyr rôl I chwarae yn y prosiect? Bendant, bendant, ie. Yeah. I mean, mae lot o ffermwyr mae gennyn nhw ar wybodaeth o'r tir nhw a maen nhw'n gwybod sut I defnyddio'r tir. Mae'n just efella trio gael pres iddyn nhw a helpu nhw gweithio tir nhw mewn ffordd sydd yn well I bywyd gwyll. A mae anifeiliaid fel defaid a gwarcheg yn dal yn gallu bod yn bwysig iawn I gael diversity. So yn llefydd fel hyn, ti'n cael fel bogs a marshes yn oherwydd ma. ti'n cael lot o glaw. A mae'r bogs a marshes yn bwysig iawn I carbon sequestration. Ti'n gallu cael 4 maint mwy o carbon yn bogs na ti'n gallu gael yn coedwigoedd. So un o'r pethau da ni'n gobeithio wneud efo prosiect ydy gael pres I fel blocking drains, I gael y bogs yn ffunctioni eto. So beth ti'n meld i'r peth fwyaf cyffroes am y prosiect? Dwi'n meddwl y gobaith am y tir a y pobl a bywyd gwyllt, dwi'n meddwl. Da ni wedi newid y tir fel hyn mor gymaint yn hanes Cymru bod o just fel man-made environment yma a ecologically mae fel desert yn rhai ffordd. Mae yna dipyn o blannu gfeidd yn yr ardal yma fyd sy'n defnyddio'r tir I dyfu pren I werthu. Ond ar y funud, dydy'r ffordd maen nhw'n cael eu trin ddim yn cynnal llawer o fywyd. Felly, un o'r pethau da ni'n gobeithio wneud efo prosiect yma ydy gweithio efo gyfaith naturiol Cymru I trio defnyddio'r coedwigaeth yma yn ffordd sydd
yn dda i natur. Wrth i ni yrru allan o'r niwl, nôl i lawr y dyffryn, mae Ben yn spotio enghraifft o ail dyfu naturiol o goedwig, lle mae yna lai o ddifaid wedi bod yn pori. Dyma un math o dirwedd mae'r prosiect yn gobeithio creu drwy lehau'r pori mewn rhannau o'r tir. Mae angerdd Ben dros y prosiect yn amlwg, ond mae'r symudiad i ailwylltio yn nyth cacwn, rili, gan ei fod yn tanseilio dipyn o merferion cadwraeth traddodiadol. Ac er bod nhw'n gorfodi neb i fod yn rhan o'r prosiect, mae'n gwneud rhai ffermwyr reit nyrfus. Mae Ben wedi dangos fi o gwmpas lot o'r ardal sy'n lleol i Machynlleth heddiw, a dwi'n gweld lot o genefinoedd gwahanol. Pan ti'n ganol y mynyddoedd, ti'n gallu teimlo bod chdi yng nghanol bywyd gwyll, a beth yn eitha dychrynllid ydy bod ni'n creu byd lle dyna ddim o wir. A hyd yn oed y llefydd fwyaf allfyd yng Nghymru ddim efo bywyd gwyll. So, mae'r prosiect fe i rhywun y gwahaniaeth yn dod mewn amser pwysig iawn. Iawn, so dwi wedi bod o gwmpas yr ardal yma lot efo Ben ddoe i weld lle maen nhw yn bwriadu fod yn gweithio. Ond o 10,000 hectar yn equivalent i 10,000 o gyda'r rygbi, so mae'n lot o dir. So, dwi'n meddwl bod yn amser i fi fynd ar goll yn gefn gwlad Ceredigion. Dwi'n stopio car yma yma achos tu ôl fy fi mae yna enghraifft o y ffordd mae'r planigfeydd mae'n cael ei trin ar y funud. A just i torri lawr i gyd yr unio'r un pryd. Fy'n gadael dim cynefin ar ôl. Mae'n gadael y mynydd yn foel. Dwi wedi gyrru i droed Pumlimon a dwi am fynd i'r topia gan bod y prosiect yn cychwyn o stop yn Limon, holl ffordd lawr at y môr. Off o fi? Dan Dria mynd i weld y goedwig yma gynta. Erbyn 1919, oedd ni wedi defnyddio'r rhan fwyaf o'n coed ni. So, gath y Forestry Commission i setio fyny. A erbyn yr ail ryfel byd, oedd 28,000 hectar o gefn gwlad Cymru oedd yn dir oedd yn cael ei ffermio, wedi cael ei glirio a i droi yn blanigfeydd. Erbyn 1975 o'na dros 130 o filoedd o hygderu. Mae yna hanes o ffermwyr yn cael ei gwthio oddi ar i tir yma yn Gymru. A pan mae'n prosiectau fel yma yn digwydd, mae rhaid i ni gofio amdano yn hanes ni a dallt pam bod ffermwyr allan yn fwy gwyliadwrus ac yn teimlo dan fwy o berig a threat na chdi a fi amdano y prosiect, achos mae'n hawdd meddwl bod o'n gret i pawb, ond efallai bod o ddim i rei bobl. Mae'r afon Hafren, y gwy a'r rheidol yn tarddu o Pumlimon. Felly er fod y mynyddoedd mae'n edrych yn ddigon di nod, maen nhw'n dipyn o landmark. Mae'r prosiect ailwylltio'r tir yn dechrau fama ac yn gorffan ar yr arfordir, rhwng Aberdyfi ac Aberystwyth, so nes yn ffordd lawr o'r mynydd i'r môr. Ar ôl bod efo Ben, dwi'n bod o gwmpas am ddeuddydd yn dod i nabod yr ardal. A mae môr glws yma am y gymaint amrywiaeth o dir, uchelwdur, corstir, arfordir, afonydd, dyffrynoedd. A mae'n rili, rili trawiadol. A mae cerdd y gwmpas di rili helpu fi ydy deall sut maen nhw'n gobeithio cysylltu yr ardaloedd yma. Mae'r syniad yma o wneud corridor ar gyfer natur, yr holl ffordd o Ben Pumlimon, awr yr arfordir, lawr at y môr, jyst yn briliant, ond dwi'n mynd i gyfarfod efo Dafydd bore fory, a mae Dafydd yn ffarmwr lleol
i'r ardal. A mae fferm o fewn lle maen nhw'n gobeithio bod yn gwneud y prosiect ailwylltio. So, fi'n ddiddorol siarad efo fofru, achos efallai bod fi yn cael un lygad at un ochr o'r prosiect, achos bod fi eisiau fo lwyddo ac achos bod fi'n meddwl bod yn mor bwysig. Mae'n cael y sgwrs am rewilding, eblaw am un dyn o'r enw George Bombio, i ysgwennu llyfr yma Feral yn 2014. Mae yna benod ar ffermio defaid, a mae'n mynd i gyfarfod hogyn ifanc o'r enw Dafydd Morris Jones. A mae Dafydd yn danllid yn erbyn ailwylltio. So, ddysg i ffonio fo i holi sef yn cael sgwrs efo fi. I weld beth gennym fe ddeud erbyn heddiw amdan yr holl sefyllfa efo ailwylltio a ailnaturioli'r tir. So. Un o'r 200 a hanner o ffermydd sydd yn ardal y prosiect ydy fferm Dafydd, sydd wedi cael ei ffermio gan ei deulu ers canrifoedd. Mae'r prosiect yn dechrau, mae'r beth ymwneud ymlaen yn barod yn yr ardal efo neu siŵr bod ffermio yn gwarchod bywyd gwyll lle mae'n medru. Ydych chi'n rhan o rhywbeth ar y fferm yma? Ydyn, ni wedi bod mewn cynllun amaeth amgylcheddol ers diwedd yr 80au, yeah. O un fath neu'r llall. Dros y 10 mlynedd diwetha, wy'n credu, mae wedi plannu rhyw 5,000 o goed. Ni wedi cyweirio cloddiau, ni wedi bod yn rhoi weledd cerig sych nôl mewn, ni wedi bod yn gwarchod glyptiroedd. Mae dwy dreian o'r ffarm yn fynydd grig, ni wedi bod yn gwarchod hwnnw ac yn gwneud yn siŵr nag yw'r melunia yn cymryd drosodd lan yn gyfan gwbl. Melunia yw glaswellt neu maeswellt sy'n tyfu. Mae fe'n eithriadol o dew, mae fe'n gofiniog. Ac os nag os da chi'r dwysedd o anifeiliaid yw pori fy nhw pan mae'r borfa'n gymharol ifanc. Unwaith iddo fe dyfu, jyst ddim yn mynd i fyta fe, a mae'n tagu pob dim arall. Ie, yeah, so mae'n dangos pa mor bwysig ydy cael anifeiliaid yn pori ar yr uchelduroedd. Ydy. Mae prosiect o'r mynydd i'r môr, er enghraifft, yn cydnabod hynny, achos maen nhw'n sôn am bwyty'r angen am bori naturiol, dim defnyddio anifeiliaid ffarm. Maen nhw'n sôn am bwyty, be maen nhw'n sôn am bwyty yw dod â ceirw mewn. Maen nhw'n sôn am bwyty trio efelychu rhyw fath o fuwch wyllt er mwyn cael rhyw fath o bori naturiol. Felly maen nhw'n cydnabod yr angen am bori. A wy ddim yn siŵr iawn pam bod pori gwyllt yn well nag unrhyw fath arall o bori, achos y weithred o bori sy'n creu'r bioamrywiaeth, dim be sy'n pori. Ie, yeah, mae'n creu beth hollol annaturiol a'i alw o naturiol. Ynddi. Pam mae'r tir ma wedi cael ei ffermio ers faint o ganrifoedd. Mameth yn uchelder Pryden yn rhywbeth sy'n dyddio nôl i oes yr efydd. Felly mi ti'n sôn am dirwedd sydd wedi bod yn lled amaethyddol am filodd o flynyddoedd, a felly mae yna gynnyfunodd a rhywogaethau yma sy'n erbyn hyn yn llwyr ddibynnol ar ameth am ei bodolaeth nhw. Ac os dynwch chi ameth oddi yma, i chi'n mynd i weld cwymp yn ei niferodd nhw. Erbyn i ni fwydo mymryn ar y defaid a cyrraedd brynu ar fferm, nath y sgwrs efo Dafydd droi'n fwy difrifol. Wy'n gwybod nifer y ffermwyr sy'n wyllt gacwn yn bwyty'r ffaith bod nhw'n teimlo bod nhw'n trio i gorau i gael gwared y ffermwyr, bod nhw'n trio i gorau i goloneiddio Cymru, bod ni'n mynd i gael yr hynllef na ar ddiwedd wythnos yng Nghymru fydd, Islwyn Fogelis. Yeah. Bod ni'n mynd i gael the Forest of Western England. Yeah. A bod na ryw ysfa fawr sy'n cwato tu ôl i grysau caeedig sy'n trio creu yna trwy unrhyw ffordd bosib. Mae'r ffaith bod yr arian yn dod o fusnesau ameth yn hemisfer y de. A mae'n rhaid i ddechrau cwestiynu, mae'n y bethau sy'n ddechrau, jyst tyma bach yn fwy amheis na ddylen nhw. Morris! Morris, dere fy rin! Come on! Come on! Morris, pa'i rhithro nhw, maen nhw'n gyfeb! Sorry, dama. Mae'n hewdwr. Come on! Come on, maen nhw! Morris! Morris! Come on! Mae'n difyr, be mae'n deud. Ydym difyr dy'r gair, dwi'n meddwl.
a goriad llygad. Ydy o jyst yn bobl o'r tu allan yn defnyddio'r tir i bydd hynna'n yn ariannol, yn hytrach na bod o'n rhyw atac ar Gymreigdod? Yn credu bod yn sicr yn un o'r gyrwyr pennaf. Mae yna nifer o unigolion sydd yn teimlo'n gryf iawn bod nhw wedi gweld ateb a ffordd ymlaen ar gyfer bywyd gwyllt. Ond mae'r arian a'r gyriant gwirioneddol yn dod gan nifer sylweddol fach o unigolion eithriadol o gefnog. Wy'n credu bod yna arian i'w wneud os i chi se prynu darnau mawr o ucheldir Cymru am bris nag yw'r bobl lleol yn gallu fforddio. Falle newch chi arian allan o'r gwylltio yma fel un tirfeddiannwr efo milodd o hectre. A dwi'n credu mae fyna mae diwedd y ginog mewn gwirionedd. Mae'r Gymraeg yn cymunedau ni a'n diwylliant ni jyst yn ffaith anffodus iddyn nhw. Boris, dy dan gach, dy fyny. Mae'r ffermwyr yn rhan ganolog o'n cymunedau ni, ond dim ond ffermwyr sy'n yn y gymuned. Mae'r gymuned yn bron o bod yn llwyr ddibynnol yn yr ardalodd hyn ar bint y ffermwr. Ac os nag yw'r ffermwr yn gwario'r bint oherwydd nag os unrhyw waith yn digwydd, beth fydd yn ôl ar gyfer pawb arall? Byddai'n yn gyrru ni mas o'r ucheldir. Dim dadl am ffermwyr yw e, dadl am gymunedau gwledig yw e, ac am waith yng nghefen gwlad. Mae pobl yn cwestiynu dyfodol ffermio yn ucheldiroedd Cymru achos y Brexit ar y funud. Beth ti'n dweud? Mae fy'n amlwg bod rhaid i ni wneud newidiadau, bod rhaid ni ymateb ddo fe. Ond na'r pwynt, mae angen bod dan ni pob arf ar yn gallu ni i fedru ymateb. Mae yna nifer o beth eraill sy'n angen wneud o safbwynt cynnesu byd eang, mae angen ni edrych ar dyfu cnydau ar gyfer ynni, mae angen ni edrych ar ddod â fwy o wartheg mewn i'r deunas gyfunol oherwydd dyn ni'm yn creu digon o bîff ar hyn o bryd, mae angen ni edrych ar fathau gwahanol reoli, cynefinoedd, mawndiroedd, dal dŵr nôl, pethau sy'n digwydd oddi fewn ni ameth a prosesau amaethyddol. Felly mae'r atebion yna yn mynd i greu dyfodol i ffermwyr ucheldir Cymru. Felly, wy'n cweit yn deall ble mae'r syniad wyllt mae'n dod o wedyn. Mae genon ni ddyfodol, dyw e ddim yn glir, ond y cwbl mae gwylltio'n wneud yw taflu spanner enfawr ar unrhyw gynllun fedrwch chi'n wneud, ac yn dechrau ffurfio gweledigaeth ar gyfer yr ardal yma, sy'n gweledigaeth anghynhenid, sy'n gweledigaeth sydd wedi ffurfio mewn stafellodd bychen yn Rhydychen a Char Grant, dim mewn stafellodd mawrion yng Nghanolbarth Cymru. Dwi'n newydd fod ar ffarm Dafydd drwy'r dydd, a mae'n hen yn troi. Mae'r sefyllfa yma lot mwy cymlaeth na be o'n i wedi gobeithio. Nes i ddechrau'r wsos efo meddwl agored ac yn teimlo'n eitha excited am y syniad y bydd Cymru'n arwain y ffordd drwy ail wylltio. Ond ar ôl diwrnod ar y ffarm, mae'n rhaid fi glirio ymhen ar y ffordd adra. Os i'r wsos wedi profi un peth, wedi profi bod y ddadl yma yn un gymaint fwy cymlas na o'n i wedi meddwl ar y cychwyn. Dwi'n dall gweledigaeth y prosiect o gysylltu yr ardaloedd yma efo'i gilydd. Ac os yw'n mond hynna maen nhw eisiau gwneud, ddim yn gweld pam lai. Ond gynnu ni'n syniad beth sy'n blaenau ni, a da ni angen meddwl bod i'r ffordd ora fwy ac cynhyrchiol, fwy o buddiol o ddefnyddio'n tir ni ar gyfer y dyfodol. A yma, dwi'n meddwl na jyst gadael o fynd yn wyllt ydy'r atab.